Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwan. Jangan lupa dukung terus PTK Channel kami dengan cara like, share, dan subscribe, dan tekan tombol lonceng di bawah ini. Selamat menonton, semoga bermanfaat. Tetap semangat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadaratil kiram sadhâjâ, para habaib, para alim ulama sè abdhina molja'aghi. Langkong-langkong salèrana sè molja Sayyidil Habib Ahmad Al-Hamid, sareng sadhâjâ para habaib-habaib sè laèn. Sadhâjâna abdhina molja'aghi. Salèrana sè molja Syaqiqil Aziz Kiai Al-Haj Ihya Ulumuddin Muhammad Fathillah sè abdhina molja'aghi. Tuan rumah sakeluarga, Al Ustadz Nilam, sareng sadhâjâ keluargaèpon abdhina molja'aghi. Sadhâjâ para aparatur pamarènta sè bâdâ neng dhaèra ka'dinto, sadhâjâna abdhina molja'aghi. Hadirin hadirat, hafizakumullah. Amojo sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng malem mangkèn kaulâ padâ ajunan bâdâ è dâlem acara walimatul ursi, salameddhân mantan. Mandhâr moghâ parpangghiyân sarta para habaib, para alim ulama, neng dâlem Al Ustadz Nilam ka'dinto dhâddhi ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ parpangghiyân è kandi' bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ sè abhâkta kabhâghusân, kasalameddhân dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Mandhâr moghâ ka'dinto malem terakhir neng taon mangkèn, è dâlem nekkanè undanganèpon Al Ustadz Nilam, sareng penghormat-penghormat dâri simpatisan, jhughân para alumni, mandhâr moghâ parpangghiyân bhâdhân kaulâ padâ ajunan ta' dhâddhiyâ parpangghiyân sè terakhir, dhâddhiyâ parpangghiyân sè barokah, li-bâliyân, lanjhâng omor salamet, fi thaatillah wa rasulih, è dâlem ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat sarta salam ngèrèng tetteppaghi dâ' junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân ngandhu' sèttong arebbhân, moghâ mandhâr kaulâ padâ ajunan èdhâddhiyâghina ommaddhâ Rasulullah sè ta' namong ngako cinta dâ' Rasulullah, tapè jhughân èkacintaè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong tuan rumah sakeluarga mantan sè kaduwâ, Al Ustadz Lukman sareng rajièpon, dhâddhiyâ ommat-ommat Rasulullah sè membanggakan dâ' Rasulullah, sè dhâddhiyâ ommat-ommat Rasulullah sè terpilih dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân rèngkes pamator. Alhamdulillah, ka'dinto Ustadz Lukman ampon akaluarga sareng rajièpon, pottrana Ustadz Nilam, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâghina jhudhuwân sè bhâghus dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manabi ta' kalèp adhâbu neng sèttong hadisèpon, "Mastafadal mu'min ba'da taqwallah khairan lahu min zaujatin salihah. In amaraha ata'athu, wa in nadhara ilaiha sarrathu, wa in aqsama 'alaiha abarrathu, wa in ghaba 'anha nasahathu fi nafsiha wa malihi." Manabi ta' kalèp. Ta' bisa ngala' faèdah orèng mukmin. Dan kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa ngala' faèdah orèng mukmin, dhâbuna Rasulullah, samarèna kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipas ta' langkong patèna, ta' osa. Artèèpon ta' bisa ngala' faèdah orèng mukmin ka'ènto berarti ba'da taqwallah, samarèna kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèèpon, insyaallah, kalakowan sè bisa èkala' faèdana ka'ènto kalakowan takwa dâ' Allah. Mastafadal mu'min ba'da taqwallah. Ta' bisa ngala' faèdah orèng mukmin ba'da taqwallah, samarèna kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kalakowan takwa ka'ènto kalakowan sè bisa èkala' manfaat, sè bisa èkala' faèdah sè rajâ è kandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Berarti takwa ka'ènto hal sè rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna samarèna ka'ènto dân kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa ngala' faèdah polè, dhâbuna Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, samarèna kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna samarèna kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakarèna panèka kalakowan-kalakowan jhubâ'. Karna ponapa? Takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalakowan tako' dâ' Allah. Ka'ènto nèng sakalèma. Tapè ketika bi' dân kaulâ bân panjhennengngan èjhâbârraghi, tantona kalakowan takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto hakèkaddhâ tadâ' polè adhingghâl ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ngalakowaghi, alampa'aghi ponapa sè èparènta sareng Allah. Ka'ènto konci dân kaulâ bân panjhennengngan. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi jin bân manossa ka'ènto illa liya'budun. Angèng kaangghuy ponapa? Ngabulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi odi' bân matè kandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ neng Al-Qur'an, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi odi', adhâddhiyâghi matè bân odi' kandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Ka'ènto, ponapa tojjhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan ngojhi è kandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Saka'dimma kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto sè lebbi bhâghus kalakowan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sè lebbi bânnya', tapè lebbi bhâghus. Karna ponapa? Bânnya' belum tentu bhâghus. Tapè ketika bhâghus sanaos sakonè', ka'ènto narèk dâ' bhârâng bânnya'. Narèk ridhona Allah. Narèk ghânjhârân sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè bânnya', tapè ta' èdhâsarè kalabân èlmo, bân ta' èdhâsarè kalabân ikhlas. Ka'ènto ko'-tako' kosong nilai mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka dân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto. Dâri kalèma sèttong, taqwallah. Ketika dân kaulâ bân ka'ènto taqwallah, kunci dân kaulâ bân panjhennengngan salamet dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Karna èssèna taqwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala hakèkat ka'ènto ajhâlânnaghi ponapa sè èparènta sareng Allah, ajhâuwi laranganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'ènto insyaallah artè sè partama. Artè sè nomer dua, satengana ghuru adhâbu tentang hadis ka'ènto. Ka'ènto dân kaulâ bân panjhennengngan patakwa ghâllu. Ka'ènto Syaikhuna toman abahas tentang hadis ka'ènto. Patakwa ghâllu, abâ' dhibi' patakwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli polè takwa ghellâ' tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ parèncè ghellâ' bânnya' èssèna tako'. Samponna panèka dân kaulâ bân panjhennengngan pas nyarè binè, orèng binè sè solehah. Amin, Allahumma. Mastafadal mu'min ba'da taqwallah khairan lahu min zaujatin solehah. Dâ' kabhâghusân lahu èkandi orèng mukmin, min zaujatin solehah, dâri orèng binè sè solehah. Amin, Allahumma. Takwa kènto saos, tarètan. Manabi èjhâbârraghi, èparèncè, takwa kènto sèttong kalèma lanjhâng artèna, lanjhâng parèncèna. Karna kènto menyangkut kaodi'ân, kasalameddhân odi' dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem dhunnya. Ta' osa parèncè terlalu jhâu, tapè dâri kalèma saos, takwa kènto ngandhu' artè sè rajâ, sè penting èkandi kita. Takwa kènto sakalèma, è dâlem sakalèma kènto bâdâ pan-saponapan horof. Sè partama, horof ta. Sè nomer duwâ', horof kof. Sè nomer tello', waw. Sè nomer empa', alif layyinah otabâ ya. Takwa. Dâri takwa kènto, dâri horof ta. Kènto ngandhu' artè, dhâbuna ulama, tawadhu. Tawadhu. Essèna takwa kènto, è antarana dân kaulâ bân panjhennengngan kènto tawadhu. Tawadhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawadhu dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah, dâ' kaluwargana Kanjeng Nabi, dâ' para alim ulama, dâ' ghuru, dâ' orèng seppo, bahkan dâ' bhâlâ tatangghâ. Kènto essèna dân kaulâ bân panjhennengngan tawadhu. "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Jhâ' tako' dân kaulâ bân panjhennengngan karna tawadhu, pokok karna ikhlas karna Allah. Bânnè kèng karo èjhellinga, terro èjhellinga manossa sè laèn, terro èalemma bhunten. Tapè ikhlas, tawadhu karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' tako' dân kaulâ bân panjhennengngan kènto mabâ dârâjhât. Jhâ' tako' dân kaulâ bân panjhennengngan apes, sabâb du'-manondu' è adâ'na ulama, sabâb du'-manondu' è adâ'na habaib, sabâb du'-manondu' è adâ'na ghuru. Akadhi dhâbuna Kè Barisi, polana sè ghuru kampongan pas ta' ètawadhuwâna bi' dân kaulâ bân panjhennengngan, polana ghuru-ghuru sè kampongan pas ta' èakowa, pas ghuru-ghuru sè jârâjât tok sè èako bi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Lah, jhâ' tako' dân kaulâ bân panjhennengngan kènto. Atè pas dhâddhi apes bhunten, ta' kèra èpaapes sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kènto dhâbuna Rasulullah, sapa-sapa orèng sè tawadhu, tawadhu andhâp asor karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, rafa'ahullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal matèngghi dârâjhât orèng sè tawadhu karna Allah. Ta' kèra dhâddhi apes panjhennengngan. Bahkan panjhennengngan kènto dhâddhi orèng tèngghi. Mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mongghu orèng bânnya'. Amin, Allahumma amin. Mandhâr moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan andi' sèfat tawadhu, tadarru', jhughân ènilai kana ponapa ghellâ' maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ neng ponapa ghellâ', bâdâ neng khutbah. Ènilai kan dân kaulâ bân panjhennengngan ponapa ghellâ'. Maos shalawat dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kènto dân kaulâ bân panjhennengngan maos kalabân bisifatil khadi'il khasyi'. Ngadirraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân khosyo'. Mon bâdâ kalakowan-kalakowan laèn, ompama jhâ' mongko ènilai kana bâdâ ponapa ghellâ' è bâkto asyraqal dân kaulâ bân panjhennengngan tinggal jhâ' kalako ghâllu. Jhâ' andi' teng-ngateng, jhâ' andi' sapanèka, sapanèka, panèka. Malè-malè dân kaulâ bân panjhennengngan fokus maos shalawat, ngèdingngaghi dâ', ngadirraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawadhu. Sè nomer duwâ', qof. Qona'ah. Qona'ah andi' sèfat narèma dân kaulâ bân panjhennengngan, sèttong bân laèn antarana orèng lakè' bân orèng binè', lakè binè', sè binè' rèna ka sè lakè', sè lakè' rèna ka sè binè'. Sadar bahwa ponapa pessen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Orèng binè' kènto èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan mènangka pakèyan kaangghuy ponapa ghellâ' satrul aurah, notobhi aurat, èkaandi' sèttong bân laènna. Sè lakè' mènangka pakèyan èkaandi' sè binè', sè binè' mènangka pakèyan èkaandi' sè lakè'. Jhâ' ponapa mala aèb pas lakè' pas èbur-tabur kabâlâ tatangghâ. Èsan-kerasan ajhâ'. Dhusa rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân sabhâligghâ, kakoranganna sè binè', tinggal jhâ' san-kerasan, jhâ' bur-tabur, jhâ' la-kabâlâ dâ' orèng laèn. Dân kaulâ bân panjhennengngan patang notobi kakorangan bân kalebbiyan masing-masing, kè'ènto insyaallah tercapai, kè'ènto è lantaranna orèng duwâ' lakè binè kè'ènto sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Qanaah, andi' sifat qanaah. Èparèngè bâlânjhâ 10.000, alhamdulillah. Andi' hasèl sè lebbi parèng 20.000, alhamdulillah. 30.000, alhamdulillah. 50.000, ta' pas jân kandel, alhamdulillahna. Dâgâ alhamdulillah, ompama jhâ' mongghu. Bhunten. Papadâ parata, dân kaulâ bân panjhennengngan. Kenapa-napa, essèna orèng binè' ponapa qanaah, orèng lakè' jhughân qanaah kè'ènto, dân kaulâ bân panjhennengngan legowo narèma ponapa bâdâna sè ètarèma bi' dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem arè mangkèn, bhidhâ bân arè lagghu', bhidhâ bân arè lagghu'. Kè'ènto panarèma bi' ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qanaah. Sè nomer tello', waw, wara'. Wara'. Wara' panèka kalakowan tè-ngatè. Ay tarkus syubuhat. Teggessa dân kaulâ bân panjhennengngan adhingghâl bhârâng-bhârâng sè cambur. Ponapana polè lakar bhârâng jelas, cambur jhâ' lakaran ponapa panèka halal, ponapa haram, ragu mangmang èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan neng atè. Kènto lebbi bhâghus ètinggal bi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Adhingghâl dân kaulâ bân panjhennengngan kènto dâ' bhârâng sè mamangmang, marèng bhârâng sè lebbi yakin èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Bân mon bâdâ bhârâng-bhârâng sè mamangmang neng atè, ampon la jhâ' kalako bi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Wara'. Kènto dân kaulâ bân panjhennengngan kodhu andi' sèfat tè-atè. È dâlem sadhâjâ segi aspek è dâlem kaodi'ân kodhu tè-ngatè. Kong-langkong è dâlem parkara duwâ' dhâbuna ulama. Dhunnya bân abin-kabin. Apa-napa sabâb? Mon ta' ngastètè dân kaulâ bân panjhennengngan abin-kabin kènto, kadhi mangkèn malem mangkèn kènto. Alhamdulillah. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto ampon èjhâlânnaghi parkabinan, walimah jhughân èjhâlânnaghi kalabân sesuai kalabân syariat sè èbhâkta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanapa-napa manabi kènto abin-kabin ta' cokop syarat, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko'-tako' abin-kabin kalèro sala jhâlân, kènto hubungan antarana orèng lakè' bân rèng binè' dhâddhi ana', ko'-tako' dhâddhi ana' sè korang saè mongghu syariat Islam, na'udzubil, nèka dhâddhi ana' poto. Dhunnya, apa-napa dân kaulâ bân panjhennengngan, mè' pakon tè-ngatè. Mè' kangkong, mè' pakon tè-ngatè kong-langkong dhunnya è dâlem hal dhunnya. Kanapa-napa dân kaulâ bân panjhennengngan. Ketika dhunnya kènto bhârâng sè ta' halal èdhâ'âr bi' dân kaulâ bân panjhennengngan, kènto hakèkatta mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto dân kaulâ bân panjhennengngan ta' dhâ'âr dhâ'ârân, ta' dhâ'âr kakanan. Tapè dân kaulâ bân panjhennengngan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto adhâ'âr apoy sè bhâkal dhâddhi prodit èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan ketika paghi' manabi ta' èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng akhèrat. Èparèngaghi ka ana' poto, èparèngaghi ka ana' binè, kènto ta' kèra bhâkal dhâddhi barokah. Ponapa sè anyama barokah, ghu, Ka'? Barokah panèka al-barakah ziyadatul khair. Sè anyama barokah, ghu, jhâ' dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' ngènthèngngaghi dâ' dhâbuwân barokah. Nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala ana' poto barokah, dhunnya barokah. Panjhennengngan panèka sè penting ollè bânnya' pèssè, sè penting ollè bânnya' hasèl è dâlem usaha. Bhunten, nyo'on dhunnya dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bersè, sè halal, sè barokah. Karna ponapa? Sanaos bânnya', tarètan. Manabi kènto, matalan panjhennengngan usaha, panjhennengngan panèka è dâlem arè mangkèn ollè ètabâri jhâ' mongghuwâ bi' orèng, ètabâri panjhennengngan ollè hasèl pèssè 100.000 tapè ta' ngandhu' barokah. Sementara panjhennengngan ètabâri 20.000 tapè ngandhu' barokah. Mèlè sè 20.000 sè ngandhu' barokah. Karna ponapa? Sè 100.000 kènto sanaos kahanan mongghu tèngal dân kaulâ bân panjhennengngan kènto lebbi bânnya' karna ta' ngandhu' barokah, ta' bisa dhâddhi kabhâghusân, ta' bisa masakola ana', ta' bisa mamondhuk ana', ta' bisa mangajhi ana', ta' bisa hadir abâ' dâ' pangajiyân, ta' bisa hadir abâ' dâ' tahlilan. Kènto nyatana dân kaulâ bân panjhennengngan odi' bân dhunnya sè ta' barokah. Nèka kodhu hadir, kodhu sadar èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Makè bânnya', tapè sibuk malolo, èpasibuk malolo bi' Allah Ta'ala, sabâb dân kaulâ bân panjhennengngan ponapa ghellâ' korang panyo'on mungkin dâ' Allah Subhanahu, korang parcajâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang barokah-barokah rahmatta Allah. Makè èpasibuk odi' dân kaulâ bân panjhennengngan bân urusan dhunnya, èpasibuk bân pèssè. La panèka sè èngghâ dân kaulâ bân panjhennengngan ta' sempat kaangghuy ponapa alako kabhâghusân. Kènto anandhâ'aghi jhâ' odi' dân kaulâ bân panjhennengngan bân dhunnya, naudzubillah, korang barokah. Sementara 20.000 sè ngandhu' barokah, makè nèng 20.000 panjhennengngan kènto bisa narèk ponapa ghellâ' rezeki-rezeki dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè halal. Kènto dâ' rezeki-rezeki sè laèn. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan nyo'on rezeki dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè luas, sè jembhâr, sè halal, sè barokah. La barokah panèka dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' ènthèngngaghi nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wara'. Syekh Abdullah Al-Lahji, mètorot carètana Syekhuna. Kènto Syekh Abdullah Al-Lahji, kènto dâri wara', dâri tè-ngatèna orèng. Kènto neng sabbu' kènto bâdâ kanthongan duwâ'. Bâdâ kanthongan duwâ'. Ponapa dân kaulâ kalè, amponan, ponapa dâri sè kangan, ponapa dâri sè kacèr. Pokok dâri sala sèttong kènto manabi untuk kènto bâlânjhâna keluarga èngala'aghi ponapa dâri sè kangan, dâri sè kacèr. Dhâddhi mungkin bâdâ kemungkinan dâri sèttongnga panèka kènto mètorot Syekhuna kènto dâri sèttongnga kènto mungkin dâri ponapa ghellâ' dhunnya-dhunnya sè èkollè dâri saliman-saliman dâri orèng. Dâri saliman dâri orèng kan bhârâng halal panèka. Bhârâng halal. Coma ponapa ghellâ', mon ta' jelas-jelas ongghu èkaandi' orèng sè lakar tè-ngatè, wara', tè-ngatè dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sè laèn sè èbâlânjhâ'aghi dâ' keluarga panèka, mungkin dhâbuna Syekhuna kènto dâri hasèlla dhunnya sè lakar jelas halal ollèna adhâghâng. Lah, kènto, ponapa kalebbiyan dâri Syekh Abdullah Al-Lahji kènto, ponapa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto dhâbuna bân du'ana mustajabah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Kènto dhâsar lakar orèng wara', tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tè-ngatè è dâlem ponapa? Ajâgâ dhâ'ârân, jhughân tè-ngatè è dâlem marèngngaghi dhâ'ârân dâ' ana' binè, saèngghâ ponapa dhâbuna bân du'ana kènto mustajabah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng mandhi è dâlem pangocap, mandhi è dâlem du'a, dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâlân duwâ'. Imma dân kaulâ bân panjhennengngan ongghu-ongghu ponapa ghellâ' taqarrub dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, otabâ dân kaulâ bân panjhennengngan padârâka sakalè. Nèka. Bânnè nyoro dârâka dân kaulâ. Nya'-bânnya'an orèng dârâka panèka jhughân jhâ' ghetton dân kaulâ bân panjhennengngan mon bâdâ orèng ta' jâng-bâjâng, dârâka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè du'ana mandhi. Istidraj ghi' sasolaghân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè paparèng ongghu sè hak mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, panèka. Dhâddhi jhâ' ghetton dân kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ orèng ta' jâng-bâjâng bisa saktè sapanèka-sapanèka, jhâ' ghetton. Bânnè istidraj solaghân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika dân kaulâ bân panjhennengngan semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, usaha abâ' adhingghâl pan-saponapan sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, alampa'aghi ponapa sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, tè-ngatè dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kalakowan saarè-arè, tè-ngatè dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem pergaulan, tè-ngatè dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem ubudiyah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, lèsan, dhâbuwân, bân du'a dân kaulâ bân panjhennengngan mustajabah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Du'a mustajabah panèka cem-macem, tarètan. Bâdâ du'a mustajabah karna du'ana. Bâdâ mustajabah karna bâktona. Bâdâ mustajabah karna ponapa ghellâ', karna tempatta. Cem-macem. Bâdâ mustajabah karna orèngnga. Kadhi orèng ghering, orèng ponapa ghellâ' musafir, cem-macem. Du'a-du'a mustajabah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. È antarana kènto mangkèn panèka kan mantan sè kaduwâ. Nah, kènto mantan sè kaduwâ. Kènto nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan ponapa ghellâ' tojjhuna mantan panèka salaèn ato'at dâ' Allah, ato'at dâ' Rasulullah, li baqa'in nasl. Kaangghuy alanggengngaghi na' poto. Na' poto sè kadhi ponapa? Sè soleh. Sè membanggakan dâ' Rasulullah. Kaangghuy tercapai kènto, èngghi dân kaulâ bân panjhennengngan pertama selaku orèng seppo pabhâghus. Karena auladan sholihin sholihat kènto erat kaitannya kalabân orèng seppo sè bhâghus. Amin, Allahumma. Neng Al-Qur'an kè sakan bâdâ. Neng surat Kahfi ngara mon ta' kalèp. Ayo, gua. "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shaliha." "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini." Bân anapon dhinèng ponapa ghellâ' jidar, jidar ponapa ghellâ' bângonan, tembok, èkaandi' na'-kana' duwâ' yatimaini sè padâ yatim kaduwâna. Fil madinah, è dâlem kottha. Wa kana tahtahu kanzul lahuma. Bân bâdâ ponapa è bâbâna jidar ghellâ' sempenan. Sempenan sè lakar ponapa ghellâ', lanjhâng carètana panèka Nabiyullah Khidir sareng Nabiyullah Musa manabi ta' kalèp kènto, lanjhâng carètana kènto. Ponapa ghellâ' è bâbâna jidar panèka bâdâ sempenan kaangghuy na' yatim sè kaduwâ ghellâ'. Orèng seppona nyimpen kaangghuy ana'. Allah Subhanahu wa Ta'ala marestui dâ' ponapa niyaddhâ orèng seppo ghellâ', karna ponapa kaangghuy na' yatim èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempenan ghellâ' sampè' bâkto sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' na' yatim ghellâ' rajâ. Sabâb ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy kasokan araksa sempenan kaangghuy na' yatim dâri orèng seppona? Wa kana abuhuma, panèka. Karena orèng seppona na' yatim ghellâ' bhâghus, maka sangat erat kaitannya bhâghussa na' poto kènto jhughân kalabân bhâghussa orèng seppo duwâ'. Jhâ' kèng karo ponapa ghellâ' pasra panjhennengngan kènto dâ' na' poto ètètèppaghi dâ' ustad, ètètèppaghi dâ' madrasah, sementara panjhennengngan pas ta' alako kabhâghusân sakalè. Madrasah sè lebbi penting kènto è dâlem roma panèka rumah tangga. Rumah tangga dân ghulâ bân panjhennengngan, emma' bân embu', kong-langkong ponapa ghellâ'. Orèng seppo binè', amin, Allahumma. Orèng seppo binè' èkaandi' ponapa ana' dân ghulâ bân panjhennengngan mènangka madrasah, sakola'an. Kènto sè èbhâkta bi' dân ghulâ bân panjhennengngan molaè dâri po'-compo'. Jhâ' kèng karo pasra dâ' ustad, pas kodhu nuntut ana' dhâddhi orèng soleh, orèng bhâghus, ajhâ'. Panjhennengngan makon dâ' ana', "Na', abhâjâng duha, na', abhâjâng tahajjud, na', maca Qur'an," sementara panjhennengngan ka bârâ' ka tèmor, sibuk bân dhunnya, sementara panjhennengngan tèko-tèkan HP, kadhi ponapa sè ètoro'a bi' na' poto dân ghulâ bân panjhennengngan, sementara dân ghulâ bân panjhennengngan ta' aghâbây conto sè bhâghus èkaandi' na' poto. Maka kènto, tojjhuwân dân ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy auladan sholihin sholihat, insyaallah bisa tercapai. Dimulai kalabân orèng seppo duwâ' usaha kaangghuy mabhâghus, insyaallah na' poto jhughân dengan sendirinya kènto dhâddhi taladhâ, dhâddhi kaca orèng seppo, kènto todus kalabân sendirinya, insyaallah alako bhâghus. Amin, Allahumma amin. Wara'. Maka kènto, wara'. Tè-ngatè. Tè-ngatè dân ghulâ bân panjhennengngan è dâlem segala aspek kaodi'ân. Sè terakhir kènto, ya, otabâ alif layyinah. Ya, yakin, kullu syai'in minallahi ta'ala. Yakin jhâ' dân ghulâ bân panjhennengngan ponapa sè ponapa ghellâ' ètarèma bi' dân ghulâ bân panjhennengngan, èpangghi bi' dân ghulâ bân panjhennengngan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' hal-hal kebetulan, terkecuali kalabân idinna Allah, terkecuali hal kalabân ponapa ghellâ' pangonèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasabbhâr ketika dân ghulâ bân panjhennengngan narèma musibah, narèma ujian, nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalameddhâ dâri ujian-ujian sè sakèrana dân ghulâ bân panjhennengngan kènto ta' bisa ngemban, sè sakèrana dân ghulâ bân panjhennengngan ko'-tako' atè ta' mampu. Sanaos lakar jelas neng Al-Qur'an, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tapè panyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala èkaandi' dân ghulâ bân panjhennengngan kènto èkaparlo. Karna du'a èkaandi' dân ghulâ bân panjhennengngan mènangka sanjhâta èkaandi' orèng mukmin. Amin Allahumma amin, Allahumma amin. Sanaos ètorona musibah, sanaos ètorona bala, ujian, pola-pola dân ghulâ bân panjhennengngan ta' terlalu berrâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto ghunana panyo'on, maka jhâ' potos asa dân ghulâ bân panjhennengngan nyo'on dâ' Allah. Waktu-waktu mustajabah kènto bânnya', tarètan. È antarana ponapa ghellâ', kènto dhâbuna ulama, bâdâ dâri du'ana, bâdâ dâri waktona, bâdâ dâri orèngnga. Manabi dân ghulâ bân panjhennengngan terro tercapaya ponapa ghellâ' ana' poto auladan sholihin sholihat, ngèrèng dân ghulâ bân panjhennengngan adu'a sesuai salabân sè lakar bâdâ neng Al-Qur'an. Bâkto neng bâkto sè mustajab. Lha panèka bâdâ panèka, apa napa du'a bân bâkto sè mustajab èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa? "Idza kana waqtul adzan futihat abwabus sama." Ènto dhâbuna Rasulullah manabi ta' kalèp. Manabi ponapa ghellâ' bâdâ bâkto adzan panèka futihat abwabus sama. Wastujibat du'a. Èbukka' bâng-labâng langngè'. Pas èsambhâdhâni du'a dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, è antarana ketika dân kaulâ bân panjhennengngan nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana adzan, jhâ' kaloppaè, jhâ' kalèp dân kaulâ bân panjhennengngan, akadhi sè pernah bi' dân kaulâ èatorraghi, ka'ènto ponapa ghellâ', kèng bâdâ maosan dâri dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sami'an nida faqabbala ibhamaihi, fawada'a ala ainaihi, faqala, 'Marhaban bi dzikrillahi ta'ala, qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Fa ana syafi'uhu yaumal qiyamah wa qaiduhu ilal jannah.'" Ènto manabi ta' kalèp. "Man sami'an nida," sapa-sapa orèng sè mèreng dâ' sowarana orèng sè ponapa ghellâ' adzan. Faqabbala ibhamaihi, maka pas nyopcop panjhennengngan panèka dâ' polompolan duwâ'. Samponna panèka, fawada'a ala ainaihi, pas nyabâ' dâ' panèngal duwâ'. Pas adhâbu panjhennengngan. Kènto lafal bânnya'. Dhâbuwân kènto, lafal du'a kènto bânnya'. Namong sè afal dân kaulâ neng lafal panèka. "Marhaban bi dzikrillahi ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah." Panèka sè maos ketika dân kaulâ bân panjhennengngan nyopcop dâ' polompolan duwâ', sabâ' dâ' panèngal, "Marhaban bi dzikrillahi ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah. Fa ana syafi'uhu yaumal qiyamah wa qaiduhu ilal jannah." Sèngko' sè bhâkal nyafa'ati, sèngko' sè bhâkal aparèng partolongan dâ' orèng jârèya pagghi'na dina kèyamat. Bân orèng, bân sè bhâkal nonton orèng jârèya kaangghuy maso' dâ' sowarghâ. Kènto berarti panèka orèng andi' perlakuan khusus dâri Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan, ponapa ghellâ', ketika adzan, dâpa' ghân "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jhâ' kalèp dân kaulâ bân panjhennengngan maos kènto. "Marhaban bi dzikrillahi ta'ala, qurrata a'yunina bika ya Rasulullah." Mandhâr moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan ollè syafaat khusus dâri Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Nah, jhâ' ghi' rè-sarèyan dân kaulâ bân panjhennengngan hadis sahih, ponapa ghellâ', hadis sahih, ponapa dhaif, ponapa jhâ'. Maksa naos hadis dhaif dân kaulâ bân panjhennengngan panèka kèngèng dân kaulâ bân panjhennengngan angamallaghi. Fi fadhailil a'mal wal mawa'id. Èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Karena bisa jadi hadis sè ponapa ghellâ' sè ta' sahih dân kaulâ bân panjhennengngan panèka bisa jadi panèka sahih. Kèng karena mungkin sanadda panèka, panèka, panèka. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem fi fadhailil a'mal, è dâlem bi-lebbina kalakowan-kalakowan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal mawa'id, bân ponapa aparèng mau'idhah, kèngèng dân kaulâ bân panjhennengngan alampa'aghi salama ta' dhâddhiyâghi dalil èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Dân kaulâ bân panjhennengngan yakin kullu syai'in minallahi ta'ala. Yakin jhâ' lakar sadhâjâ kalakowan panèka sè ètarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong bâdâ ponapa paparèng bhâghus panèka sandherraghi dâ' Allah, paparèng jhubâ' pas dân jhubâ' sandherraghi ka abâ' dhibi'. Bâkto mustajab abâli dâ' dhâbuwân ghellâ', salaèn ghellâ' ponapa ghellâ' bâkto adzan, jhughân è bâkto iqamah. Wa idza kana waqtul iqamah, dhâbuna Rasulullah, takkala dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ bâkto iqamah. Nah, kènto, lam turaddad da'watuhu. Ta' katolak du'a dân kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La è dâlem iqamah panèka dân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kalèp adu'a kalabân du'a sè lakar bâdâ neng Al-Qur'an, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Insyaallah, kènto dhâbuna ulama, manabi ana' kal-cengkal, rèpot atorra, insyaallah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala barokana du'a kènto, barokana bâkto mustajabah, du'a mustajabah, insyaallah toron paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' bhâkal dhâddhi auladan sholihin sholihat. Amin, Allahumma. Mon lakar la bhâghus ana', insyaallah tambah bhâghus. Amin, Allahumma. Amin. Nah, kènto. Kènto manabi bahas, kènto hadis ghi' la dâpa' ka budi panèka la cè' bânnya' panèka. Panèka ghi' bâdâ kèyaè Ihya sè molanga. Terrosanna hadis, "Mastafadal mu'min ba'da taqwallah khairan lahu min zaujatin shalihah." In amaroha, kita adhâpa'aghin in amaroha panèka. Mon ponapa ghellâ' marènta dâ' orèng binè' ghellâ', orèng binè' panèka ato'at ka sè lakè'. Selama parèntana sè lakè' ta' ngandhu' ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka dhâ-tandhâna orèng binè' sè solihah. Nèka dhâ-tandhâna orèng binè' solihah. Takala sè lakè' ghellâ' marènta selama ta' ma'siyat dâ' Allah, ètoro'. Manabi ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala makè parèntana sè lakè', jhâ' toro' bi' panjhennengngan panèka. La ta'ata li makhluqin bi ma'siyatil khaliq. Tadâ' ponapa to'at è kandi' makhluk panèka, mon ghellâ' parènta ghellâ' ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè la dâri lakèna, makè la dâri rèng seppona. Jhâ' to'at panjhennengngan panèka mon amalakana ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ato'at dâ' parèntana sè lakè'. Wa in nadhara ilaiha sarrathu. Bilâ ghellâ' ponapa ghellâ' mandeng orèng lakè' dâ' orèng binè' panèka, orèng binè' ghellâ' masenneng dâ' orèng lakè'. Wa in nadhara ilaiha sarrathu, masenneng dâ' orèng lakè' ghellâ'. Ta' ngot-parengngudân. Ta' ponapa ghellâ'. Usaha makè la bâdâ è dâlem kabâdâ'ân lesso. Usaha è dâlem kabâdâ'ân sossa, tettep senyum ka sè lakè', aladhinè ka sè lakè' kalabân bhâghus. Kenapa-napa? Panèka bânnya' dhâbuna ulama, èngghi erat kaitannya auladan sholihin sholihat panèka kalabân orèng seppo duwâ', terutama embu'. Kenapa-napa? Bânnya' dâri kisah-kisah rajina Nabbhi Nuh. Rajina Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh orèng soleh, nabbhina Allah. Ajhâlânnaghi parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah. Tapè, rajina Nabbhi Nuh kènto ta' endâ' iman. Rajina Nabbhi Nuh bângsat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrra pottrana jhughân dhâddhi orèng sè ta' iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng calaka'. Sabhâligghâ, Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa panèka èrabât bi' Fir'aun. Fir'aun bângsat, tapè binèna Fir'aun orèng bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra ponapa? Nabbhi Mosa dhâddhi nabbhi. Maka kènto erat kaitannya kalabân bhâghus orèng seppo duwâ', kong-langkong orèng binè'. Amin Allahumma amin, Allahumma amin. Orèng binè' bilâ ampon akaluwarga, ngèrèng jhâ' kalèp dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaluwarga otabâ ta' akaluwarga, kong-langkong akaluwarga. Kènto ampo bânnya'-bânnya' terjadi kènto, kong-langkong neng perkotaan. Mon è ka'è kan bânnè kota, ta' èngghi? Hah? Kota è ka'è? Kota. Nèka, manabi ta' kalèp dhâbuna Rasulullah, "Ayyuma mra'atin ista'tarat, tsumma kharajat, famarrat ala qaumin liyajidu rihaha, fahiya zaniyah." Nah, panèka. Ayyuma mra'atin, è kemma orèng binè', ista'tarat, sè anya' mènnya' aom ro'om orèng binè'. Aom ro'om ngangghuy mènnya' ro'om, ngangghuy wewangèyan. Tsumma kharajat, maka pas kalowar orèng binè'. Famarrat ala qaumin, kalowar orèng binè' lèbât è antarana kaom, tojjhuna tadâ' polè, sopajâ ponapa ghellâ'? Liyajidu rihaha, sopajâ kaom ghellâ', orèng lakè' ghellâ' ngèdhing ka bâu ro'om, sopajâ orèng lakè' tertarik. Akhèr karna tertarik orèng lakè' panèka merangsang. Èngghi ponapa èngghi? Èngghi. Panèka, fahiya zaniyah, maka orèng binè' panèka termasuk orèng binè' sè azina, na'udzubil. Wa kullu ainin zaniyah, setiap mata sè mandeng, setiap mata sè ta'ajjub ka orèng binè' panèka, sè senneng ka orèng binè' panèka, èngghi panèka azina bân panèka, 10 orèng èngghi 10 orèng panèka, na'udzubillah. Maka panèka dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon anya' ro'omma panjhennengngan orèng binè', panjhennengngan panèka ketika apolong bân lakè', mon ketika kalowar panjhennengngan ampon jhâ' aom-ro'om, jhâ' aom-ro'om, terkecuali lakar padâ binè'. Mungkin karna panjhennengngan panèka pas ghellâ', pas ponapa ghellâ' apor-campor, bisa apor-campor aketemmon bân orèng lakè' ajhâ', ko'-tako' ponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan alako azina tanpa disadari bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, rajâ dhusa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na'udzubil. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng pas lik-tabhâlik. Mon apolong bân sè lakè', makè abâu balsem, nya' potè, nya' kapak, kabbhi èangghuy, ta' èngghi? Nah, panèka dhâk-budhâk, dhâng-kadhâng la ngangghuy daster dhâ-beddhâ ghi' sè mon è dhâlem roma, ta' èngghi? Ah, panèka pas dhâ-bâdhâ kabbhi, pas tèdung sèddhing sè lakè'. Pas marèna panèka teppa' tèdung sèddhing sè lakè', pas ponapa ghellâ' teppa'na tanang panèka pas ngangka' sapanèka. Alobâng è pè'-keppè'èng. Teppa' ka èlong sè lakè', tasarna' sè lakè' abu tengngèngè. Ah, panèka. Panèka dhân kaulâ bân. Tapi ketika panjhennengngan panèka keluar pas èangghuy kabbhi Rexona, nyaro'om, beddhâng tèghâ tebbel. Apa nèka? Lik-tabhâlik. Ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan apolong, sè lakè' bân sè binè', bânnè rèng binè' tok, orèng lakè' jhughân. Dhâggi' pakè ngabu orèng lakè', pakè ngabu tana bhâreng pas nyèklak ka sè binè' ajhâ'. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," bima'na mu'asyarah. Bânnè kèng karo orèng lakè' tok dâ' orèng binè', jhughân orèng binè' ka orèng lakè'. Maka sala sèttong sahabat kènto adhâbu, "Sabâb arèya sèngko', sabâb ayatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, 'Wa asyiruhunna bil ma'ruf,' maka ngapolong sèngko' dâ' tang binè rèya kalabân bhâghus." Ngapolong kalabân bhâghus, ajâgâ lèsan, jhâ' sampè' aocan dhâbuwân-dhâbuwân kasar, dhâbuwân ghâmpang-ghâmpang, dhâbuwân tellak, ghighir, ghâlpa' tanang. Apa nèka? Ringan tangan ajhâ'. Karna orèng binè' panèka saongghuna orèng binè' kan èsèr bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Kan orèng binè' panèka saongghuna bânnya' kawâjibhân sè ètangghung bi' orèng lakè', wâjib dâ' orèng lakè' ètangghung orèng binè'. Bân orèng binè' panèka lakar pata on-laonan, tarètan, jhâ' pas moropot terros kalèng adâ'. Karna ponapa? Orèng binè' panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi dâri tolang roso' sè palèng bilu. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy maloros orèng binè' kènto on-laonan, on-laonan. Jhâ' pas moropot terros kalèng adâ', potong dhâggi'. Maka sabâb kènto, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," dhân kaulâ bân panjhennengngan sè lakè' ngapolong dâ' sè binè' kalabân bhâghus, bânnè kèng karo dhâbuwân tok, bânnè kèng karo pergaulan è dâlem sehari-hari. Mabhâghus bhâdhân, amènnya'an ketika apolong mon rèng binè'. Jhâ' kèng karo mon entar ka mall-mall bân sakancana padâ lakè', pas semprottaghi kabbhi mènnya' sarang-larang. Tapè kapan apolong bân sè binè', pas pakpung sè èangghuy. Ajhâ'. Amin, Allahumma amin. "In amaraha atha'athu, wa in nadhara ilaiha sarrathu, wa in aqsama 'alaiha abarrathu." Takkala sè lakè' panèka abâgi, aparèng nafakoh dâ' sè binè' panèka, abhâghussaghi sè binè' dâ' sè lakè'. Makè panèka nakal, panèka tamaso' nakal sè èkèngèngaghi sareng syarè'at. Ompama panjhennengngan panèka, ponapa ghellâ' èberri' 20.000, padahal ta' cokop untuk bâlânjhâ. Tapè panjhennengngan panèka sè binè' karna terro membanggakan dâ' sè lakè', terro ta' ponapa ghellâ' mengecilkan atèna sè lakè', panjhennengngan kènto berpura-pura, kènto usaha kaangghuy cokop. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè lakè' jhughân pasabbhâr, ompamana sè binè' cerewet. Bâdâ rèng binè' cerewet? Bâdâ? Alah, ta' iyâ. Ngako. Nah, panèka orèng lakè' sè sabbhâr panèka attas orèng binè' cerewet panèka, insyaallah bisa dhâddhi waliyullah. Amin, Allahumma. Bâdâ carètana, tarètan. Syekh Abdurrahman Bajalhaban kènto neng Yaman. Kènto. Kènto Syekh Abdurrahman Bajalhaban kènto waliyun min awliyaillah, min kibaril awliya. Termasuk dâri rajâ-rajâna orèng soleh, rajâ-rajâna orèng walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng rezeki orèng binè', binè' sè cerewet. Tadâ' lakona setiap arè kèng karo ngomel bân ghighir to. Panèka lakona bân arè. Artèna, nèka aghellâ'ân ngara teppa' ngara. Berarti cè' sakèng orèng sètan panèka macem la ta' kowat panèka. Tapè panèka karna panèka dhâsar ulama la karo takoru' semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka sabbhâr luar biasa, sabbhâr. La ta' alabân sakalè ka sè binè' makè la, Pak. Sè binè' ponapa ghellâ' mon la kadhung ngoca' padâ bân ètèk, tadâ' titik komana sapanèka. Sabbhâr. Bâdâ riset la kan, bâdâ riset panèka, penelitian. Cè' lakaran orèng binè' panèka dâlem saarè samalem cè'pon ngoca', manabi ngoca' panèka sanapa belas èbu. Bhender. Wallahu a'lam. Bhender, bhender, bhender. Kèng riset cè'pon. Dhâddhi lakar orèng binè' panèka lakar lebbi bânnya' è dâlem abu-dhâbu bân orèng lakè'. Lakar lemmes. Colong lakar abâk lemmes mon kaangghuy ca'-ngoca' orèng binè'. Orèng binè' katello bhâi, coba katello bhâi. Ta' la padâ bân pasar. Bhunten ongghu. Tapè orèng lakè' mon ta' kèng pas nya'-bânnya' ongghu, rèpot sè pas ngèrèng ongghu, ta' ènggi. Palèng kèng roko'-roko'an nèka. Kopi dâ' karèna kopi. Nèka. La panèka Syekh Abdurrahman Bajalahaban kènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè karunia binè sè cerewet. Samponna panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sabâb kasabbhârânna. Kènto Syekh Abdurrahman Bajalahaban kènto akhèrra mèkkèr, amèdhâ sè binè kaangghuy akholwat. Akholwat. Arèya mungkin sèngko' arèya lebbi bhâghus akholwat arèya, taqarrub dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyarè tempat sè seppè. Akhèrra akholwat kènto Syekh Abdurrahman Bajalahaban kènto akholwat entar ka ghunong. Entar ka ghunong, è dâlem ghunong panèka bâdâ orèng lakè' kadhuwâ. Lakar panèka orèng sakanca'an panèka akholwat jhughân. Nyeppè, atarakat jhâ' mongko orèng kèya atarakat. Samponna kènto, aghâbung Syekh Abdurrahman, "Dhân kaulâ, assalamualaikum, dhân kaulâ tor aghâbung bân panjhennengngan, ibâdâ neng ghunong panèka bân panjhennengngan panèka." Ètarèma bi' sè kadhuwâ, "Oh, èngghi, panjhennengngan ètarèma bi' dhân kaulâ, aghâbung bân dhân kaulâ, coma kalabân syarat. Setiap arè dhân kaulâ bân panjhennengngan apiket kaangghuy ponapa nyarè dhâ'ârân." Nyarè dhâ'ârân marèn panèka, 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 panèka. Usaha dhâ'ârân. Oh, èngghi. Samponna panèka, dâpa' arè partama kènto. Kaangghuy madâteng mahadir dhâ'ârân ghellâ' kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong kèng nyo'on dâ' Allah. Sala sèttong kancana ghellâ' Syekh Abdurrahman ghellâ' nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan lastarè nyo'on kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto pas bâdâ dâteng roti, pas dâteng buwâ'-buwâ'ân, mon kaulâ bân sampèyan ghellâ' jhâ' lalaèn makom ghellâ' jhâ' kèng karo nyo'ona tho. Sambi entar ka bârung, tèngghi. Abâ, mon ta' entar ka bârung, dhâggi' tabbhughân pakèng, anu, mancong mano' sè ghâgghâr. Panèka. Panèka kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala pas dâteng roti, dâteng buwâ'-buwâ'ân. Marèna sèttonga dhâggi', kapan marè arè mangkèn, sè kanca sèttonga. Pas akhèrra dâpa' ka bâgiyânna ponapa ghellâ', gilirânna ponapa? Syekh Abdurrahman Bajalahaban. Sossa. Dhu, dâ' remma engko' rè. Sè madâteng kakanan padâ bân tang ca-kanca, rowa. Sedhengan tang ca-kanca bisa madâteng kakanan roti, anggur, rèya, rèya. Engko' dâ' remma carana rè. Engko' atawassul ka sapa? Lah, panèka abâli ka tawassul pas enga' dâ' kètab sè èbahas sareng Syekhona Kiai Ahmad Barizi Muhammad Fathillah. Nèka ghunana tawassul. Atawassul ka sapa sèngko' rèya? Nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân nyo'on lun-bululun kalabân angandellaghi anona, ajina abâ' dhibi', macem ta' mandiyâ sèngko'. Ta' yakin ka abâ' dhibi'. Dhâddhi orèng wali panèka, tarètan waliyullah panèka, bâdâ orèng panèka sè lakar onèng cè' lakar abâ' panèka waliyullah, coma ngerrep dâ' pangkat kawaliyânna, artèna wali mastur. Bâdâ waliyullah panèka, waliyullah onèng cè' lakar abâ' kènto èkacintai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè kacintaan Allah, kènto jhughân mapaddhâng. Berarti kènto wali masyhur. Bâdâ orèng waliyullah kènto ta' onèng jhâ' abâ' panèka waliyullah. Jhughân orèng laèn panèka ta' onèng. Mastur bân abâ' panèka jhughân ta' onèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi Syekh Abdurrahman Bajalahaban. Samponna panèka sossa Syekh Abdurrahman. Atawassul ka sapa sèngko'? Oh, la dâ' iyâ bhâi. Sareng tang ca-kanca ghellâ' juwa bisa madâteng dhâ'ârân-dhâ'ârân kalabân nyo'on dâ' Allah. Sèngko' la tadâ' polè engko' rè. La ta' tao polè nyo'ona dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawassul melalui apa engko'? Sèngko' atawassula dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui orèng sè ètawassuli, orèng soleh sè ètawassuli bi' tang ca-kanca sè kaduwâ rowa. Maka Syekh Abdurrahman kènto keluar, sampon keluar nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, nyo'on bhâdhân kaulâ dâ' ajunan Tuhan, ya Allah, kalabân kamoljâna ulama otabâ orèng soleh sè ètawassuli sareng kanca dhân kaulâ sè kaduwâ, dhân kaulâ nyo'on kakanan, kakanan panèka, panèka." Lho, panèka kalabân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakanan sè dâteng sampon Syekh Abdurrahman kènto nyo'on kakanan lebbi mewah, lebbi bânnya' ètèmbhâng panyo'onna orèng sè kaduwâ. Sehingga ta'ajjub. Kanca sè kaduwâ ghellâ' ghetton. "Lho, kakè mè' bisa madâteng dâ' remma, kakè? Sapa sè ètawassuli kakè? Molja ongghu orèng sè ètawassuli kakè rè. Wah, kakanan bisa dâteng luar biasa, lebbiyân dâri sèngko'. Orèng wali rajâ pastèna kakè bi' kakè sè ètawassuli rè." Nah, maka Syekh Abdurrahman panèka atanya. Adhâbu Syekh Abdurrahman Bajalahaban, "Sèngko' atawassul dâ' orèng sè ètawassuli bi' kakè, karna sèngko' ta' tao atawassul ka sapa, sèngko' ta' nemmo sè ètawassul, sè èghâbây wasilah ta' nemmo sèngko'. Sèngko' maka tawassul dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui orèng sè èpènta'è bi' kakè jârèya, sè ètawassuli bi' kakè jârèya." "Oh, sèngko' mon dâ' iyâ kakè rèya, Rajâ ongghu pangkat orèng sè ètawassuli bi' sèngko'. Kakè tawassul sapa, kakè? Sèngko' aghâbây wasilah melalui bâdâ orèng è bâbâ ghunong rèya, bâdâ neng kampong Bajâlhâbân rèya, bâdâ orèng soleh. Orèng soleh jiyâ andi' binè cerewet luar biasa. Lakona tadâ' polè kèng karo ngomel bân ghighir tiap arè. Tapè arèya kèyaè rèya sabbhâr. Sapa? Ajiyâ terkenal kalabân Syekh Abdurrahman Bajâlhâbân. Wah, takerjhât. Syekh Abdurrahman Bajâlhâbân panèka sè, ya, sè seddhing panèka. Subhanallah, dhâddhi Syekh Abdurrahman Bajâlhâbân kènto pas apèkkèran, "Ya Allah, manabi saka'dinto, ya Allah, bhâdhân kaulâ arè mangkèn kènto torona dâri ghunong kènto, kènto apolonga bân binè, manabi sakèrana sabbhâr dân ghulâ è dhâlem ngapolong binè sè cerewet, sabbhâr dân ghulâ è dhâlem ngapolong binè sè ghighiran malolo, kènto nilaiya rajâ mongghu ajunan Tuhan, ya Allah, maka dân ghulâ kènto torona dâri ghunong kènto lebbi bhâghus akompol bân binè sè cerewet." Amin, Allahumma. Èngghi tèngghâl makè cerewet, la kakan cerewet, ta' sapanèka. Sè penting ponapa ghellâ' andi' artè nilai tèngghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' sakèng ta' sabbhâr panèka, Syekh Abdurrahman Bajâlhâbân ta' mungkin dhâddhiyâghi ponapa èangkat dhâddhi walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mandhâr moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan kong-langkong Ustadz Lukman sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto bisa adhâjâllaghi ponapa ghellâ', pan-saponapan sè èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pan-saponapan sè ècontoaghi sareng Rasulullah, sehingga keduanya kènto dhâddhi pasangan sakinah mawaddah warahmah, ghâdhuwân pottra auladan sholihin sholihat, sè aghuna dâ' bhângsa naghârâ otamèpon aghâma Islam. Amin, Allahumma amin. Nerrossaghi hadis malè samporna. "Wa in ghaba anha nasahathu fi nafsiha wa malihi." Mon orèng lakè' ghellâ' jhâu dâri orèng binè' ghellâ', artèna orèng binè' ghellâ' èdina'aghi bi' sè lakè', panèka orèng binè' panèka ponapa ghellâ' anasehat, pandai bernasehat dâ' abâ'na dhibi', bahwa sèngko' rèya andi' tang lakè, sèngko' rèya mon ta' mènta èdhi apa-apa tanpa èdina sè lakè', sèngko' rèya maksiat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngko' ècatet dhusa mongghu Allah Subhanahu. Panèka nasehat dâ' abâ' dhibi'. Nah, wa malihi, bân ajâgâ ponapa ghellâ' artana sè lakè'. Panèka dhâng-kadhâng orèng binè' ampo kaloppaè. Artana sè lakè' tanpa èdina sè lakè', panèka panjhennengngan panèka aberri' makè dâ' ummina, makè dâ' kalowargana, tè' pon panjhennengngan panèka nèser la kalowarga dhibi' tanpa èdina sè lakè' panèka ko'-tako' bhârâng dhâddhi bhârâng, bânnè bhârâng sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhârâng sè èduka'è sareng Allah, èbhândhuni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tanpa melalui èdina sè lakè'. Dhâddhi, sanaos orèng binè' panèka aparènga dâ' orèng seppo binè', aparènga dâ' kalowargana panjhennengngan, dâ' tarètanna, kaangghuy bhântowan can dhibi'. Tapè panèka artana sè lakè', tanpa èdina sè lakè', panèka kodhu wajib orèng binè' panèka nyo'on èdhi ka sè lakè'. Ko'-tako' ta' dhâddhi ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mala dhâddhi bhândhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto dhâ-tandhâna orèng binè' sè solehah, mandhâr moghâ kalabân orèng binè' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, jhughân dân kaulâ bân panjhennengngan sebagai orèng lakè', mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng binè' sè soleh bân solehah, saèngghâ ponapa tercapai dân kaulâ bân panjhennengngan mantan anyar, mantan laju, dhâddhi pasangan sè sakinah mawaddah warahmah, dhâddhi ponapa ghellâ' andi' auladan sholihin sholihat sè membanggakan dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesan sè terakhir èkandi' abâ' dhibi' dân kaulâ, mandhâr moghâ bâdâ manfaat èkandi' mantan sè kedua. Kènto, ponapa ghellâ' bâdâ neng keterangan-keterangan, neng ponapa ghellâ' dâri sonnah-sonnah. Jhughân èkandi' ponapa ghellâ' mantan anyar, manabi mantan anyar kènto parjhughâ sè lakè' ghellâ' ngajhâk abhâjâng sonnat berjemaah, sonnat dua rakaat mutlak berjemaah bân sè binè'. Saamponna panèka, pas è dâlem rakaat sè partama maos Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat sè nomer 2 maos surat Al-Ikhlas. Saamponna panèka pas ghellâ' kan adhep ka bârâ', adhep ka kiblat, ampon. Lha pas adhep, abâ' adhep sè lakè', adhep ka sè binè', tegghu' bun-embunna sè binè'. Pas maosaghi, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih, wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih." Kènto maosaghi tello kalè. Insyaallah ponapa fadilana, mon lakar orèng binè' ghellâ' orèng binè' sè solehah, tamba solehah, tamba bhâghus. Ompama korang solehah, insyaallah bi' Allah Ta'ala, insyaallah èbhâddhi orèng binè' sè aro'-toro' dâ' sè lakè', kong-langkong ato'at dâ' Allah, dâ' Rasulullah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhughân ketika panjhennengngan andi' pottra, ana' kènè' akadhi ponapa sè ampon èatorraghi è bâkto ponapa ghellâ' neng Ustadz Lukman, dan kaulâ bân panjhennengngan kènto malè nyebbhâr kabhâghusân, panèka sè èarep ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika lahir, dan kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kalèp, adhânè dâri kopèng sè kangan, komadhi dâri kopèng sè kacèr, nyamaè pabhâghus ana' poto, jhughân lampa'aghi, kènto maosaghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," kènto satos kalè tegghu' bun-embun ana'. Mon terro trem-temma ketika tèdung. Nah, panèka tegghu' bun-embun ana', sèddhing sakonè' saos, jhâ' tekket. Sèddhing sakonè' saos, maosaghi, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," satos kalè, akhèrra kalabân shalawat Ibrahimiyah sè maos neng tahiyat terakhir ketika dan kaulâ bân panjhennengngan asholat sampè' ghân "fil alamina innaka hamidum majid" pèttong kalè. Ponapa dhâbuna ulama? Mojhi sè aparèng ijazah dâ' dan kaulâ, kènto ponapa ghellâ'. Manabi ana' kènè', ana' bhâji', ana' kènè' èlampa'aghi hal kènto. Ketika tombu dewasa kènto, jhâ' mang-mang polè, pas arep kabhâghusânna, insyaallah. Ghellâ' ponapa ghellâ' dhâddhi ana' auladan sholihin sholihat. Kènto sanadda ponapa ghellâ' ijazah kènto sampè' dâ' Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Moghâ mandhâr dan kaulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tercapai kaodi'ân dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat sè salamet mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Namong saka'dinto pamator, korang langkong abdhina nyo'on pangapora kalabân agung pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.